Täna tutvustan paari sõnaga kolme vahendit, millega saab lihtsasti ristsõnu moodustada. Need on olemas koolieluportaali kogukonnas Rahumäe põhikooli õpetajas. Ja see on töötuba üks. Soovituslikud vahendid on siin, kolm neid on ja ma alustan esimesest. Mina panen näiteks Crossword Labsi ristsõna pealkirjaks arvutiõpetus ja eelnevalt valmistasin ette ka juba ristsõna sisu. Ehk siis esimene sõna on vastus ja teine sõna või siis lause või küsimus on vihjeks, mille järgi õpilane saab ära arvata. Siin samamoodi enter on vastus. Ja klaviatuuri klahv, mis viib sind järgmisele reale, on vihje, mille järgi õpilasel on hea ära arvata. Seejärel vajutan generate, ehk siis genereeri, ja genereerib mulle valmis ristsõna, kus on ka vastused sees, mis õpetaja saab endale lihtsa päevaga ära salvestada. Kui selline versioon ei sobi või tahad samade sõnadega mitut ristsõna, siis siin üleval on read generate. Ja ta moodustab nende samade valikute põhjal sulle uued ristsõnad. Seejärel vajutan, kui sobivlik on, vajutan save ja ongi mul ristsõna tegelikult olemas. Seda on võimalik lahendada ka veebis. Selle jaoks siit ülevalt võtan selle URL-i rea ja jagan õpilastega või siis salvestan PDF-i. Näiteks. Ja saan selle välja printida ja paljundada ja teha, mis seda vaja. Teine variant on Crossword Puzzle Maker, mis on ka sarnane, mida ma soovitan kasutada Chrome'is, et seda oleks lihtsam pärast töödelda. Siin näiteks samamoodi arvuti õpetus. Saab juhendi lisada. Ja siia lahendussõna ja vihje. Kui ma olen sisestanud kõik need sõnad, millega ma tahan ristsõna koostada, siis liigun siia alla. Ja saab veel valida, kas keskkond kasutab kõrvale ja alla juhist või siis liigendab need sõnad horisontaalselt ja vertikaalselt. On ka variant, et ta näitab võimalike sõnavariante või siis ei näita. Seejärel vajutan Make Crossword Puzzle ja ta genereerib mulle selle samade sõnadega ristsõna. Siin on ka võimalik muuta näiteks teksti. Saab valida erinevaid tekstitüüpe, kuidas siis need sõnad siin kujundatakse. Ja kui on valmis, selle osa võib kinni panna. Ja kõige parem on kasutada Chrome, sest Chrome'is saab otsa seda ka printida. Või tähendab salvestada PDF-iks ja siis saab printida. Valides siit printi. Printeri valiku asemel valid salvesta PDF-ina. Mida ma kohe saan teile näidata. Siin saab ka otse seda printida, kui printer on ühendatud. Aga mugav on seda eelnevalt salvestada, et see kaotsi ei läheks. Nagu näha, siin saan ka valida printeri, kui soovin. Aga valin salvesta PDF-ina. Ja ongi mul arvutis see olemas. Seda ma saan jagada näiteks e-koolis materjalide all õpilastega. Või kuskil mujal keskkonnas vastavalt siis õpetaja enda soovile. Ja viimane variant, see kolmas, on samamoodi Crossword Puzzle, mis näeb välja lihtsalt pisut teissugune. Kõige pea näed taga. Ja siin toimib see samamoodi. Alguses vastussõna ja siis vihje või küsimus. Ainukene kitsendus on see, et
Sõna ei tohi olla pikem kui 20 tähemärki. Ja kokku saad lisada 20 sõna sinna. Ja seejärel panen Create Crossword ja tekitab mulle siia ka ruudustiku taha. Selle variandi puhul on ainukene miinus see, et siit otse arvutisse salvestada seda ei saa. Seega tuleks kas print screeniga see Wordi näiteks kopeerida või siis snipping tooliga. Aga üldiselt ma soovitaksin siiski seda esimest varianti, mis lubab ka kohe PDF-iks või Wordiks salvestada või omakorda jagada. Kas siis Facebooki või kuhugi mujale. Aga jõudu jaksu ja andke teada, kui te jääte hätta või tahaksite ideid saada veel.